Биирдэ биирдэ оҕонньордоох эмээхсин олорбуттар. Оҕонньор баай байанайдаах эбит, биир сарсыарда кини балыктыы барбыт киэһэ мунду да собо мунду да собо да аҕалбыт уонна эмээхсинигэр биэрбит. Эмээхсин көмүлүөк чэнчигэ уостуу ылбыт, ол биэмэҕэ халхан аана ула түспүт, мааны ыалдьыт киирбит. Оҕонньор үөрүүнү кытта көрсүбүт уонна кэпсэтэн барбыт. Уол кэпсэтэрин иһигэр киһи дэбигис өйдөөбөт тылын диэн маннык диэбит: «Мундуйа, соруйа, быһаарый, собоойо, хоспоойо, кистээйэ». Ону ыалдьыт тугу-тугу кэпсэттэрэ диэн толкуйдуу олордоҕуна оҕонньор аладьытан кэбиспитэ: уол уол курдук ааспыт Чэйи чэйи көмүлүөккэ уурбут, балыгы эмиэ көмүлүөккэ уурбут, ыалдьыттаах ыалдьыттаах оҕонньор наалы оҥорбуттар, балык буспут чэй чэй оргуйбут, эмээхсин сандалыга ыҥырбыт. Ол ыалдьыт чэйин иһэ ойдоҕуна көрбүтэ сандалыга мас мас кытыйаҕа мундуйа сытар эбит, ону мааҕын тугу кэпсэппиттэрин өйдөөбүт уонна кэлэйэн туран тахсан баран хаалбыт. Уол онтон ыла оҕонньор балыктыы бардаҕына туга да суох кэлэр уонна бултуу бардаҕына эмиэ туга да суох кэлэр. Ол курдук баай байанай уонна күөх боллох киниттэн киэр хайыспыттар.